Nos ta yamá pa mantené e kompas di moralidat den e sosiedat aki. Nos ta yamá pa ta e lus i e salu di e tera aki bendishoná ku yama Aruba. Nos ta selebrá e viktoria aki kaminda gobièrnu a tuma e desishon pa bai kasatsi. I nos ke kòrda tur hende ku nos akshon di firma tabata kontra di Hof su desishon derepente den tempunan di Pasku pa fòrsa ehekushon di matrimonio di mesun sekso sin Aruba su input. Nos ta bisa ku Hof no por sigui pasa su liña di outoridat bai i disidí pa Aruba kon kos tin ku bai. For di e perspektiva di iglesianan kristian mester Laga Aruba disidí vooral riba asuntunan fundamental ku tin ke ber ku moralidat i no Hof. Hof no por djis bulldoze nan deseo kontra Aruba su deseo pa ta moral. Si Aruba permití esaki, anto ri mañan, na víspera di un Bièrnè Santu, Hof ta bira pasa lei di abortus, lei di eutanasia, Un lei di ler pakèt homo i etsetera riba nos i nos yunan i etsetera. Dus nos ta spera ku den Kasatsi e eror di Hof aki wòrdu korigí debidamente. I nos ta bisa ta basta ku huesnan aktivista pasobra klaramente e hues aki òf e huesnan aki a pasa nan liña. Nos ta mira hopi komentario na info ku iglesia no ta hasi nada. Ku iglesia ta kue plaka di hende bai kuné, niun dje kos ei no ta klòp ku bèrdat. Aki aya por ta e kosnan ei ta pasa manera kosnan ta pasa tur kaminda. Ma e gran mayoria di e pastornan ku ta pará mi tras aki nanan, unu, no ta haña supsidio di niun gobièrnu. Nos ta konfia Dios pa hasi tur e trabounan ku nos ta hasiendo. Nos ta kontra di abuso di mucha. De echo, nos ta kontra di tur tipo di abuso kontra ser humano. Nos ta kontra hòmbernan ku ta bati muhé. Nos ta kontra di di tur e kosnan ku bosan ta kere ku nos no ta kontra di dje. So hopi hende ta bisa, Dikon awor bosan bin habri boso boka grandi? I no! Bosnan afó no sa kiko nos ta hasiendo. E videonan profesional cu nan a pone riba Telearuba y otro medionan lo no a cuminsa pa purba troce e moralidad di e pueblo aki y mi mester bisa tambe hungando cu e sentimiento di hendenan. Tur e atakenan cu e iglesia cristian ta hañando di tur banda, ya, nos a wòrdu e hack den nos accountnan di Facebook net den temporada aki. A spuit cosnan mahos riba murayanan di iglesia. Yen di otro kosnan mas, menasa di morto, diferente kosnan ku a bin ta sosodé despues ku nos a disidí di sali i para pa loke ta moralidat.